Чиэттэ мин Бондарева Мария Егоровна диэммин. Баайаҕатта Баайаҕаҕа төрөөбүтүм. Бэйэм Таатта улууһугар олоробун Бытыккөлгө, Тааттинскай нэһилиэккэ. Оннуттан Манна 33 сыл эргиэн үлэтигэр үлэлээбитим. Уонна пенсияҕа таххан бараммын бу Таатта нэһилиэгин дьаһалтатыгар дьаһалтатын иһинэн Сарыал культурнай киин баар, спортивнай ол онно Таатта нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтинэн бу кырдьаҕастары кытары үлэҕэ үлэлиибин. 20 сыл буолла быйыл бу үлэбит үлэҕэ үлэлээбиппит. Уон онуо этибит, тоҕус аҕыс чилиэннээхпин бэйэм. Оннуттан нэһилиэк олоҕун хайдарын туһугар оттон үлэ-хамнас бөҕөтө буоллаҕа дии. Бу биһи балаҕаммыт алгыс балаҕан тутуллубута 2014 сыллаахха. Онно ол тутуллан баран бу билигин манна хас эмэ группалар киирэллэр, ансамбллар. Холобура биһи хор бэйэтэ алтуонча киһилээх аҕам саастаахтар хордара. Ону таһынан Хүрбэттэн тахха киһилээх айылҕаана группата баар. Уонна оттон атын эмиэ группалар. Оҕолор халыҥ кэлэн хаамыскаҕа эгин хабылыкка үөрэнэллэр. Үксүн оттон кырдьаҕастар уонна манна буолар ол бу психологическай үөрэхтэр эгиннэр ыытыллаллар. Иннэнэн бу биһи алгыс балаҕаммыт хаһан даҕаны кураанах турбат, наа дьонноох эргэлээх буолар. Оҕурдук оннуттан билигин мин буоттан аан бастаан эһиэхэ халамаат алгыс балаҕаммыт алуотун иччитин аһатыахпыт ол халамаат астааммыт уоннаттан үрүмэбитин үүттэн күөх үүттэн үрүмэ астыаҕым астаан көрдөрүөҕүм оттон бу билигин арыыбын Буһардыр. Халамаат арыыта хаһан баҕарар төһөнөн уһуннук буһар даҕаны оччонон кини минньигэс арыын арыын хаачыстыбалаах буолуохтаах. Хаһан туох этэй кини ахтыйбатах игин үчүгэй баайкайдык үчүгэй амтаны биэрэр. Онон билигин дьэ мин эһиэхэ халамаат астаан көрдөрүө. Тойбут тохтообуттар. Бу буоллаҕына мин хара бурдук иһэлиэһини уонна үрүҥ пюре суортаах үрүҥ бурдук буккуйдум, холбоотум. Ол онтукайбытынан билигин манна биһиги дьэ бастаан арыыбыт үрдээҕин буста, оргуйар. Билигин дьэ бурдукпун бастаан буккуйабын. Кутабын. Сорох дьон чүөчэлэр хайыыллар ээ, ытыгынан ытыйаллар. Ол гынан баран халамааты хаһан баҕарар бурдук лапаакынан эбэтэр хахылыы хамайаҕынан буккуйаҕын, оччоҕуна кини амтана тупсар курдук санаабар. Оттон ытыгынан ытыллыбыт Арыыга ытыйыллыбыт бурдук хайдара подлип курдук буолар. Инньэнэн ол туохтуур үчүгэйэ суох. Уонна гладкай баайкай буолар. Ата бу лаппаакынан буккуллар быдан ордук үчүгэй. Наһаа элбэх бурдугу куппаппыт. Тоҕо диэтэххинэ алаадьы тиэстэтин курдук буолар, аламаат туоҕа. Бэйэтин туга арыыга буспут туоҕа, оччоҕуна буоллаҕына кини үчүгэй баайкайдык туран эрэ арыытын таһаарар. Бурдук бурдукпутун кутан бараммыт 5-6 мүнүүтэ буһарабыт. Тоойуотаххына кини бурдук буһуон наада буоллаҕа дии. Бустаҕына эрэ халамаат амтаннаах минньигэс буолар. Оттон бурдуга буспатаҕына кини хайта эрэ сиикэйдиҥ тиэстэ амтаннанар. Уонна бурдук аргаайдык буккуйа тураҥҥын кини туохтуур арыытын бэйэтэ таһааран иһэр. Баата биһи баһаламаата буоллаҕына биһиги дьахтар төрөөтөҕүнэ, эдэр ыаллар ыал буоллахтарына арыылаах аламаат диэниллэр баһаламааппыт. Ону осынан алаһа хаҥа дьиэҕэ киирдэххэ, улахан урууларга, юбилейга игин туттуллар, аһаныллар. Ол гынан баран билигин дьон үксэ. хайыыр аламаата астанан бэйэлэрэ аһыыр буолан эрэллэр. Основном эдэр ыччаттар бу аламааты үчүгэй баакырдык амсайан таптаан аһыыллар. Бу аламаат арыылаах аламааты аһаатаххына дьахтар төрөөн баран эттиин иһиннин хамнаан туох даҕаны уоскуйан налыйан хаалаллар. Тоҕо диэтэххинэ кини киһи этин сааһын иһинэн киирэр курдук үчүгэй баакай аламаат буолар. Арыыга буспут. А так үөрэх этэринэн буоллаҕына үгүс саламааттары саламаат хас илимин көрүннэх. Кини буоллаҕына ол саламааттарын кинилэр сүөгэйгэ оҥороллор, ол оҥорон баран ол сүөгэйдэрин үрдүгэр үүт куталлар, онтойдара эмиэ атын баайкай буолар. Оһукка аламаат оҥоруохха сөп, астаах саламаат оҥоруохха сөп, даже отонноох, чучунаахтаах аламаат оҥоһуллар. Ол, ол гынан баран бу туоҕа аламаат көрүҥэ элбэх диэтим дии. Инньэнэн кини үксүн биһи аһыыр аспыт бу арыылаах аламааппыт. Мин манна аламааты бии үлэлээбитим тухары кырдьаҕастарбар бырааһынньыктарга гиннаары оҥорон аһатабын. Уонна саас кус сиэтээччибит кырдьаҕастарбытыгар тыыл бэтэрээннэригэр оннук бу Таатта нэһилиэгин гэр олорор булчуттар спонсордаан биэрэллэр. Ону биһиги Сарыал культурнай киин үлэһиттэрэ дьэ ону астаан, буһаламааттаан, кус астаан саас аайы ыам ыйын 21 күнүгэр хайаата даҕаны туохха бараммыт аһатабыт. Бэйэбит пааркабыт кэннигэр үчүгэй туохтаахпыт. Аркалаахпыт, ол онно аһатабыт. Билигин бу биһиги кинини үс 4-5 мүнүүтэ буһарыахпыт. Ол буһаран бараммыт хайыыбыт. Тууһун кутабыт. Тууһун сразу эрдэ кутабыт, уу кутуллуон иннинэ. Оччоҕуна кини хайыыр. Атын амтаны биэрэр. Орохтор буоллаҕына сразу туох сразу куталлар бу туохтарыгар аламааттарын туоҕар оччоҕуна. Бу аламаакка буоллаҕына уу куппутун кэнниттэн кини уу кутан истэҕин аайы хойдор. Онтон дьэ кини хаһан бэлэм буолуор дылы биһиги туохха анньыбыт. Уубутун кутабыт, онтон кини дьэ аламаат буолан тахсар үһү кыра-кырата карыттан таһаара-таһаара. Вот төһө элбэх бурдугу кутуохха нааданы? Мен холобура билигин бу икки балтараа үс грамм курдукка кыраны куттум дии. 300 грамм курдук бурдук буолуо. Арыым балтараа 100 грамм курдук. 200 буолбатах этэ. А так бурдукпут буола кыраны куттум. 200 игин 300 грамм буолуо. Онтон уубун буоллаҕына дьэ кини хаһан бэлэм буол. Үгүс дьахталлар оттон билигин бэйэҥ хара хараҕы хараҕын туоҕунан далынан барытын оҥороҕун. Урукку курдук грамнаан иҥиннээн буолбатах. Аһаастыыбыт. Халамаат оттон билигин дьоннор туох хаҥа дьыла киэһэтигэр наар астанан аһыыллар эбит үчүгэйбээкэй уонна хайаата даҕаны хайаны көрсө кус сииллэригэр игин аһыыллар ити эдэр ийэлэр наар астаналлар. Бу мин Харыл культурнай кииҥҥэ школа үөнэ баһыллыбыта. Иһинэн ол школа үөнэ Мария Николаевна Андросова диэн учуонай Хахалаттан бастакы учуонай баар дии. Ол кини аатын иҥэрэн ол туох школа Ионова диэн аһыллыбыта. Онтукайбыт аттаһын уонча сыл уонтан уонча сыл буолла аһыллыбыта. Ол тухары бу маннык наар мин нэһилиэктэри кэрийэ сылдьаммын мастер-класс ыытабын. Онно манна түккөлгө эмиэ эдэр ийэлэригин үөрэтэбин. Даже тэрилтэлэр бэйэлэрэ ыҥыраннар эмиэ мастер-класс ыыттараллар. Билигин бу туспун кутан эрэбин. Бэйэм эмиэ көрөммүн бачча көһөп буолуо диэммин кутабын. Тоойдахана эмиэ тус кутуута улаханнык хайаммат бэйэн. Онтон уу кутан баран бүтүүтүн хаҕан амсайаҕын, аны тууһа суох буоллаҕына тиийбэт буоллаҕына кыратык эбэн биэрэҕин. Дьэ бу оргуйар аспыт. Халамааппыт, онтон билигин биһиги киниэхэ кыра-кыратык угутуохпут. Итинник буолар. Кыра-кыратык кыттаххына маннык тэбэн. Ити хойдон иһэр. Уонна арыыта таххан иһиэхтээх бу тэбэр кэмигэр. Бу хойунна дии. Бу. Так, севидде көрдөрөн деді. Тохойдан хаалла. Кини онтон билин дьэ кини Бу тэйэ турар кэмигэр була биһи уу кутата. Уу кутар кэммитигэр наар буккуйабыт. Оччоҕуна кини туохтуур. Сиэбээкэтик туохтаан иһэр бу убаан иһэр. Бу билигин да хойуу. Манна сылын аайы эр дьоннор сугулааннара буолар биһиэхэ. Хаас аайы кус чугаһыгар. Аны ол сугулааҥҥа мин буотун улахан мискэнэн, түөрт биэһэннээх мискэнэн халамаат астаан биэрэбин кинилэргэ. Хаһыс да сылым буолла. Онно онно эр дьоннорбут элбэх оҕолоох ыалга эбэтэр ыалдьар оҕолорго эгин ол улуустан кэлбит эр дьоннор бары кыттыһаннар хаччы спонсордууллар. Онно биир да дьахтар сылдьыбат. Дьэ үчүгэй буолла дии бу. Бу үчүгэй баайкай буолла. Билигин туран эрэ манна кини арыытын таһаарыахтаах. Билигин арыытын таһаарыах. Кыра-кыралаан таһаарыа. Арыыта бытаххан эрэр. Төһөнөн ити убаҕас оҥороҕун даҕаны, соччонон кини үчүгэйдик арыыта таххар. Оттон хойуу туоҕун бурдугун элбэҕи кутан баран хойуу гыннахына арыыта хайтах да гыннахына тахсыбат. Төһөнөн арыылаах халамаат буолар да соччонон үчүгэй минньигэс. Уонна киһи хайаата даҕаны буспут арыыны аһыахтаах тоҕо диэтэххинэ быаргын, искин-үөскүн һымнатар, быаргын аҕыныахтыыр, ити инньэ инньэ диэччилэр дии ити арыыны хааман дииллэр гынан баран хайаата даҕаны саха киһитэ буолан баран арыыны хайтах аһарар. Онно ити буорга гинилээбит дьоҥҥо эмиэ ыраастана ыраастаарылар киһи өлбүтүн кэннэ буорга үлэлээбит дьоҥҥо ыраастаарылар иһигэр оттон арыы иһэрдэлэр арыы оргутан.